E adishatz a totes, aué ara qu'i som, qu'ei acabat, qu'ei eth darrèr episòdi dera nòsta conferéncia, que soi un bricalh triste de quitar-vos atau, mès que soi segur que mos tornaram a véder lèu. Alavetz, en conclusion, çò que cau notar de mès important qu'ei aquera gran contradiccion qu'apareish dempús que parlam amassa. Contradiccion perqué? Eth char, e a travèrs eth char tota era cultura gascona, qu'ei reconegut pera UNESCO, donc era mès auta reconeishença per tota cultura en monde que sia. E, en madeish temps, ena indiferéncia quasi generala, er Estat francés que s'aplica mès lèu, sustot dempús d'un sègle, a hèr disparéisher aquera cultura, e ara sense reala politica de reparacion. Ignorant tanben eras alarmas de la UNESCO que hica era lenga occitana, donc, gascon qu'ei laguens, coma lenga en dangèr d'extincion, e tanben en non voler ratificar era Carta Europenca de las Lengas. Aquò que s'apèra un etnocidi, ni mès ni mens, ja'n cau auer consciéncia. Donc, de hèt, eth char o chaiar, e non pas le brandon, aquò qu'ei tanben ua pandemia, brandomaniaca, eth brandon, le brandon, qu'ei, n'exista, qu'ei un tèrme francés, que designa ua auta causa e ua auta realitat culturala qu'ei pas era nòsta. Nosaus que hèm eth char, que hèm eth chaiar, e pro. Donc, de hèt, eth char qu'ei er element mès vistós e ara reconegut d'ua cultura damb plan rica e damb gran potenciau entà desvelhar ua consciéncia collectiva. E donc, que m'auetz comprés, aquera question deth char la podem pas pensar tota sola per era madeisha, qu'a d'èster connectada ambe tot er auviatge culturau, tot eth patrimòni culturau immateriau, e donc en establir connexions ambe es autes elements d'aqueth PCI, e las hèstas, mès tanben era lenga e la cultura gascona, e tota l'istòria e eth patrimòni deth país. Alavetz, coma ac diguèrem a Laiguan, ath darrèr simpòsi d'Andòrra la Vielha en novembre passat, tant que poscam que contunharam. Contunharam creishent eras accions dejà entamiadas de sensibilizacion per tot eth territòri. E sustot qu'auem enveja de hèr de mès en mès pedagogia cap as mainatges enas escòlas, intervencions sus eth terren dera tradicion e tanben de mès en mès de pedagogia e de reeducacion culturala cap as comengeses, que sian de soca o de cò. E donc atau mos cau accentuar eras accions qu'ensenhan, accions concretas, qu'ensenhan las interconnexions que i a entram aqueth PCI, entram eth char e tota la cultura, tot er auviatge culturau. E donc atau que vos invitam aquesta tardor a participar ambe nosauts a ua caminada toponimica qu'organizam en partenariat ambe la comuna de Sent Blancat de las Castanhas e ambe l'associacion Ecorandò, damb qui trabalham dempús fòrças annadas e que les saludi aquiu. E donc serà ath torn de la capèra romanica Sent Joan de las Vinhas, on vos parleram donc d'arquitectura, d'arqueologia, d'art, mès tanben de pastoralisme e donc de toponimia, e sustot deth huec, e véder quin tot aquò pren sens ath torn de la hèsta deth huec, eth culte des mòrts, e sustot un endret on se suberpausan tres religions, la religion aquitana, la religion romana e la religion crestiana. Ath Ostau Comengés que mos tenguem a disposicion coma interlocutor tà tota persona, comuna, associacion, administracion, institucion que voleria valorizar, conéguer o reconéguer eth sòn PCI. Alavetz que vos preparam tanben, acabam de preparar-vos ua nauèra rubrica en nòste siti Oralitat de Gasconha, ua rubrica Eth Char, on troberatz aquiu mès informacions entà apregondir era tematica qu'auem a pena començat de parlar pendent aqueles 14 episòdis, donc ambe articles, liades, referéncias, fotografias, tot çò que cau. Que voi arremerciar aquiu eras personas que m'an ajudat de pròchi ara preparacion d'aquera conferéncia, Bernat Ménétrier Mercadal, Jean-Pau Ferré e Pèir Apió, un salut plan hòrt a totes tres. Arremerciar tanben plan hòrt era Region Occitània per son sosten en aqueras accions e totas las personas que mos an ajudat per las informacions, es nòstes informators e las personas que mos an balhat fotòs. Atau, mercés sustot a vosauts de m'auer seguit pendent aqueres 14 episòdis, qu'espère que vos ai pas botat un cap atau com ua campana, e sustot qu'aurèi aportat un pòc de lenha a la vòsta halha. Alavetz, sustot que demoram en contacte, qu'auem encara fòrça causas a hèr amassa. Ua abraçada plan hòrta a totes e contunham atau. Adishatz, portatz-vos plan.